Хаҥалас улууһун Покровскай куоратыгар бастакы нүөмэрдээх оскуолаҕа үөрэнээччилэр ортолоругар Өбүгэ үгэһин утума иккис республикатааҕы научнай-практическай конференция-фестиваль буолла. Салгыы Уйбаан Уйгуров бэлэмнээбит сюжетын көрүн. Өбүгэ үгэһин салгыыр, үйэтитэр сыаллаах тэриллибит кэмпириэнсийэҕэ, бэстибээлгэ Горнай, Бүлүү, Сунтаар улуустарыттан тиийэ үөрэнээччилэр, учууталлар кытта кэллилэр. Бу тэрээһиммит туохха ананар? Быйылгы биһиэхэ биллэриллибит Тыгын сылыгар, Хаҥалас улууһугар, онтон дьиҥинэн бэһис төгүл ыытыллар. Бастаан улуус иһинээҕилэр ыытыллыбыттара духуобунас сылларыгар, онтон кэнники региональнай чугас сытар улуустары ыҥыраммыт, онтон быйыл республиканскай диэн таһымнаах ыытан эрэбит. Уопсайа 200 кыттааччы баар. Үөрүүлээхтик кэмпириэнсийэни арыйыы кэнниттэн Биэс сиэксийэ үлэтин саҕалаата. Олоҥхону толорооччулар доллоһута тойдулар, маны сэргэ сахалыы остуол оонньууларыгар хаамыскаҕа хабылыкка күрэхтэстилэр. Бу конференцияҕа биһиги оттон бу бастакы кыттааһыммыт буолар. Уонна бу конференция биһиги сэргээммит оҕолорбун дьэ кэллим, 9 оҕону дьэ кэллим уонна икки төрөппүт кэлистэ. Оттон биһиги мантан элбэҕи билиэхпит, көрүөхпүт уонна оҕолорбут сыаллара-соруга диэн бу элбэх оҕону кытары бу конференция хайдах буоларын биллиннэр, көрдүннэр диэммит ситимнээммит аҕаллыбыт. Өбүгэ үгэһин утума икки секциянан ытылынна. Бииригэр төрдүс класстан онус класстарга үөрэнэр оҕолор уонна учууталлар куруһуок салайааччылара дакылааттары оҥордулар. Оттон хомус тардааччылар секцияларыгар 13 ансаамбыл 125 оҕо кытынна. Өбүгэ утума диэн оттон биһиппиккэ дылы саха норуота бэйэбит утумнаатахпытына эрэ тыыннаах хаалар туруктаахпыт. Бэйэм туспунан этиттэхпинэ былаана Револий Гаврильевич Чөмчөөп, Чөмчөө уус үөрэнээччитэ буолабын. Билим былаана хомус оҥоруутугар ылсан үлэлии сылдьабыт дьиэ кэргэн быһыытынан. Кэргэним эмиэ тимир ууһа. Биһи онно оҕолорбутун, ону таһынан оҕолорбутун эмиэ онно угуйа сылдьабыт. Бу күнтэн саҕыллан этиэҕи баҕарыллар урааҥхай саха дьуора уйгута уһаатын, өбүгэтэ үрдээтин, саха буолан сандаардын, киһи буолан килбэйдин, саха хомуһа, саха ырыата-тойуга, олоҥхото баарын тухары сахалыы саҥа сатарыы туруоҕа. Уйбаан Уйгурап, Александр Юрков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.